Bonsoir à tous, ou bonjour, je suis Aline Marie-Christine Zombem, humoriste de talent. Aujourd'hui, je vais vous parler des hommes qui ronflent. Oui, il y a des hommes qui ronflent. Il y a des hommes, il est conscient qu'il a un moteur d'avion à la place des poumons, mais il décide quand même de se marier. Et il ne fait même pas attention. Il ronfle toute la nuit, il met la femme mal à l'aise. J'ai reçu des plaintes. Quand tu as ton moteur d'avion dans le ventre, il faut aller à l'hôpital. Oui, on soigne les ronflements à l'hôpital. On peut t'opérer le nez. Oui. Il y a d'autres hommes. Lui-même, il est conscient qu'il a un moteur de camion dans le ventre. Quand il ronfle ici, on entend en route. Tout l'immeuble est condamné avec lui. Le matin, tout le monde regarde seulement comme ça que... non, c'est le type qui nous empêche de dormir. Les femmes se plaignent. Il faut arrêter de ronfler. Si tu veux ronfler, tu restes seul. Tu ronfles du 1er au 31, de janvier à décembre. Et il y a d'autres qui ronflent comme tout un orchestre. Les cymbales, la batterie. Il fait ça, il est peinard. Il ne se gêne même pas que... Déjà, je pense qu'il oublie même qu'il a une femme. Hein. Tous les hommes ne ronflent pas, mais ceux qui ronflent là, le dossier là vous concerne. Il faut aller à l'hôpital. Il faut aller à l'hôpital, on va régler ton problème. On peut opérer ton nez. Même si on te laisse une narine, tu vas faire comment? Il faut que les gens vivent autour de toi. Même les enfants sont mal à l'aise. Quand 20h arrive, à 21h, tout le monde commence à stresser que le père si, le pater si. Quand il va démarrer son hélice là tout à l'heure, tout le monde sera en danger. Tu ronfles, mais la maison tremble. Voilà. Tu ronfles, les voisins tremblent. Ils viennent même sonner, toi tu n'as même plus le temps. C'est quoi? Si tu as acheté, ça va rendre. Tu utilises ça mal. Si tu as acheté les ronflements, là va rendre. Tu utilises ça mal. Je tenais à dire aux hommes qui ronflent très mal, mauvais là, qu'il faut arrêter. Le moteur d'avion, le moteur du camion, tout un orchestre, il faut changer. Changer de batterie. Ça ne marche plus. Ou aller à l'hôpital. Les fêtes approchent. Il faut que les gens dorment à Noël quand même. Il faut que les gens dorment à bonne année. Et pour conclure, je vais danser Kabel. Je sais que les hommes sont fâchés, mais ils veulent faire comment? La scène, on va kabeliser, hein? Mazutabnala. Très dur. Avec l'amiral